Selâm aleyküm, efirde Zaman, noyabrniñ 23-i, Qırım işğaliniñ 1365-inci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Siyasiy mabüs ve Hizb ut-Tahrir davasınıñ mabüsi Marlen Asanov 2017 senesiniñ göñülli mukâfatına namzet kösterildi. Buña Meclis azası Eskender Bariyev teşebbüs kösterdi. Mukâfatnıñ maqsadı, adiy insanlarnıñ qıymetli areketlerini er keske tanıtmaq ve dünyadaki vaziyetni er bir insan eyileştirmesi mümkün olğanını köstermektir. Qırımtatar Maaliy Merkezine köre, böyle insanlardan biri Marlen Asanov ola. O, Qırım birdemliginiñ faallerinden biri olıp, Qırım siyasiy mabüsleriniñ qorantalarına vasiylik etken edi. Oktâbrniñ on birinde sözde aq qoruyıcılar onıñ evine kelip, onı tuttı. Marlen Asanov terrorizmde şeklenip, SİZOda yata. Evde onı ömür arqadaşı ve dört balası bekley. Он считал, что в такое трудное время крымские татары как никогда должны быть едиными и помогать друг другу. İşğal etilgen Qırımnıñ sözde Yuqarı mahkemesi bugün Bağçasaraylı Hizb ut-Tahrir davasını kene baqacaq. Remzi Memetov, Enver Mamutov, Rustem Abiltarov ve Zibri Abseitovnı terrorizmde şekleyler, olarnı 2016 senesi mayısnıñ on ekisinde yaqaladılar. Sözde aq qoruyıcılar Bağçasarayda musulmanlarnıñ evlerinde ve yerli qavede Tintüvler keçirgen edi. Dört qırımtatarı yaqalandı. Bağçasaraylılar bir buçuq yıldan ziyade nezaret altında qala. İçtimaiy ağlarda qırımtatar faalleri mahkemege kelip, mabüslerge qol tutmağa çağıralar. Donbasstaki ukrain esirlerine tuvğanlarınen laf etmege imkân berildi. Terrorist LNR lideri böyle imkân bermege avale etti, bunı Rusiye kütleviy haber vastaları ögünde yaptılar. Esabatlarda qayd etile ki, terroristler Putinniñ emirlerini yerine ketirdi. O, esirlerni azat etmege avale etken eken. Subet noyabrniñ on beşinde oldı. On altısında ise işğal etilgen topraqlarnıñ sözde reberleri esirler almaştırılmasına azırlıq körmege emir etti. Lâkin OBSE közeticileri esirlerni azat etüv tedbirlerinen bağlı muracaat almadı. Ukraina 80 vatandaşını qurtarmaq içün 300 hainni teslim etmege azır. Cedveller endi belli, lâkin qanunsız ilân etilgen Lugansk Halq Cumhuriyetinde vaziyet kerginleşken soñ bu meselede bir deñişme yoq. Da, ya. Нам сказали, ждут обмена. Луганск нас приготовил к обмену. Ждем новостей. Может быть, скоро буду дома. Lugansk memuriyetiniñ etrafını İgor Plotnitskiyniñ raqipleri sarıp aldı, o ise memuriyette qala. Anda arbiyler çoq, ükümet binaları, sözde İç işler nazirligi ve yerli teleradiokompaniyanıñ binası alâ da blok etile. Şeerde insanlarnıñ vesiqaları teşkerile, mektep ve bala bağçalarına pek az bala qatnay, avdarma Luganskta noyabrniñ 21-nde yüz berdi. Sözde İç işler naziri İgor Kornet işten boşatılğan soñ, qanunsız ilân etilgen LNR reberligine qarşı çıqtı. Şeerde Rusiye arbiyleri ve qomşu Donetskten kelgen Zaharçenkonıñ terroristleri buluna. Ratko Mladiçniñ ömür boyu apis cezasına üküm etilmesi Donbass ve Qırımdaki istilâ içün de ceza olacağını isbatlay. Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Olena Zerkal böyle tüşüne. Bunı o Feysbukta yazdı. Memur qayd ete ki, Mladiçniñ cinayetlerinden soñ 20 yıldan ziyade keçti. Halqara mahkemeler pek yavaş olsa da, arbiy cinayetler içün ceza bergenini tasdıqladı. Bu sebepten Ukrainağa qarşı istilâ yapqanlar da cezalanacaqtır. Bosnalı sırplarnıñ sabıq generalı Ratko Mladiç Srebrenitsada musulmanlarnıñ öldürüvi ve genotsidinde qabaatlanıp, ömür boyu apis cezasına üküm etildi. Міжнародні суди, хоч і повільно, але довели, що можуть карати за воєнні злочини. А отже, будуть покарані й ті агресори, які вчиняли їх у Криму і на Донбасі. Roman Suşçenkonı azat etip, işdeşleriniñ taqip etilmesini toqtatmaq, keçenleri Amerika kongressmenleri böyle talaplarınen çıqışta bulundı. Vesiqanıñ metni Marsi Kapturnıñ resmiy saifesinde yerleştirildi. Qayd etile ki, Amerika Birleşken Devletlerini aqiqatnı aydınlatmağa ıntılğan. jurnalistlerniñ taqip etilmesi ya da yaqalanması qasevetlendire. Rusiye qanunlarına köre bu cinayet sayıla, çünki kütleviy haber vastalarınıñ serbestligi demokratiya esaslarından biridir. Неправомірне поводження з журналістами, такими як Роман Сущенко, є частиною тенденції політично мотивованих переслідувань та порушення основних прав людини російськими властями. Ми приєднуємося до міжнародного співтовариства і закликаємо до якнайшвидшого звільнення. Kelecek afta Donald Trump Amerika Ukrainağa öldürici silâ satacaqmı, yoqmı qarar almalı. Bunı Amerikanıñ Sesi haber ete. Miras Vaqfı analitik merkezi Amerika memuriyetine meseleni sozmamağa tevsiye ete. İnstitutnıñ maruzasında aytıla ki, Ukrainanıñ kelecegi ukrainalılarğa bağlı olsa da, Amerika Rusiye istilâsı ile küreşte ve Kiyevniñ islâatlarında pek müim. Росія вторглася в Україну. Росія нелегально окупувала Крим. Росія спровокувала, а зараз підтримує сепаратистський рух в східній Україні. Росія це агресор, а Україна жертва. Будь-яка країна має право на самозахист. Vladimir Putin arbiy mahsulatnı daa çoq işlep çıqarmağa avale etti. Bu aqta Rusiye prezidenti Mudafaa nazirligi ve mudafaa kompleksinen körüşip ayttı. Putin, Ğarp 2017 talimleri vaqtında olğan hatalarnı talil etmege avale etti, NATO o talimler Rusiyeniñ büyük cenkke azırlanğanını ifadeley dep bildirgen edi. Rusiyeliler özleri maliye etken forumğa alınmadı. Tünevin aqşam Moldova sıñırcıları memleketke Rusiye eyyetini kirsetmedi. On Moskva memurı Moskva yolbaşçılığı maliye etken tedbirge baracaq edi. Lâkin ava limanında olarnı uçaqqa mindirip yolladılar. Moldova Cumhuriyetiniñ sıñır politsiyası delegatlar ziyaret maqsadını tam olaraq añlatıp olamadı, dep bildire. Kiyevdeki Qırım evinde Damarlarda Qırım adlı fotoresimler sergisi açıldı. İşlerniñ müellifi Zarema Yalıboylu Qırım manzaralarınıñ kollektsiyasını bir qaç yıl devamında topladı. Öz işlerini paytahtta o ilk sefer köstere. Sergi İtibar ve azatlıq kününe bağışlandı. Мы поднялись наверх, смотрели на этот закат, и моя подруга читала один из аятов Корана. Это было просто незабываемо. Aqşamnıñ baş qaramanı Zarema Yalıboylu on beş yaşından başlap fotoresimlernen oğraşqanını tarif ete. Bugün öz işlerini ilk sefer Kiyevde köstere. Qırım delisi olğanını ayta. Bu sevgi narkotik kibi, amma menfiy aqibetleri yoq, dey. Кто когда-либо увидел Крым, тот его запоминает, любит и хочет еще раз увидеть. Именно поэтому я ассоциирую Крым как наркотик, то есть он у нас в крови. Eskender Ganiyev tuvğan yarımadanı körmek içün sergige keldi. Qırımda dünyağa keldi, paytahtta ise çalışa. Dey ki, foto sergisi evni is etmege imkân bere. Bazı manzaralarnı daa evel körmegenini gizlemey. Например, Балаклава, если не ошибаюсь, она за моей спиной, и я ни разу не был в Балаклаве. Когда я вижу вот фотографии моих родных мест, просто эмоции идут изнутри. Qırım evindeki sergi açılışına Kremlniñ sabıq mabüsi, Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov da keldi. Qırımtatar gençleriniñ icadiy qabiliyeti onı ayrette qaldırdı. Ruhlanıp, halqınıñ serbestligi içün küreşmege azır olğanını ayta. Борьба продолжается в Крыму, борьба организована здесь, и все люди, которые принимают участие в этой борьбе, находят для себя возможности видеть друг друга вот в таких мероприятиях. Fotoressam kelecek sene qırımtatarlarnıñ fotosüretlerini numayış etmege niyetlene. O, qırımlılar aqqında yañlış fikirlerni yoq etmege istey. Rejissör Ahtem Seytablayev bu leyhada iştirak etmege razı oldı. Manzara resimlerine kedernen baqa. Dört yıldan berli o, Qırımğa qaytıp olamay. Це кожна з робот, вона має право в повному обсязі визначатися як така, як твір мистецтва. І це з одного боку дуже сумне таке нагадування, але з іншого боку, я вкотре раз переконуюсь в тому, що, по-перше, які в нас талановиті люди живуть в Україні, зокрема в Криму, і яка гарна у нас батьківщина. Fotoresimler sergisinden ğayrı, tedbirde Qırımnıñ resmiy Twitteri ve Qırım eviniñ saytı taqdim etildi. Olarnıñ vastasınen insanlarnı Qırımda neler olğanından haberdar tutmağa ve Rusiye işğal etken yerlerde yaşağan qırımtatarlarğa Kiyevdeki tedbirlerni köstermege mümkün olacaqtır. Poza mejami svoyeyi batkivşçini, poza mejami Krimu дуже важко генерувати постійно контент, але в нас є дуже багато наших колег і фотографів, і митців, які от зв'язують і зшивають і Крим, і континентальну Україну для того, щоб ми були всі разом. Власне, над створенням, якщо говорити сайту, то працювала і команда Кримського дому, і працювала команда IT-розробників, які це розробляли. Над Твіттером теж працює зараз команда Кримського дому. Твіттер англомовний. Tatlı ve qoqulı qaveden ğayrı, er bir insan qırımtatar yırlarınıñ sözlerinen hayırlav varaqasını alıp oldı. Qırım manzaralarını körmege istegenler içün fotoresimler sergisi yılnıñ soñuna qadar çalışacaqtır. Margarita Potapova, Danila Karp, Zaman, ATR. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Yañı haberlerni saat on ekide Zamanda ukraince seyir etmeñiz mümkün. Körüşkence.